babka! No, Co ty tak latasz tutaj z powrotem? jak latam? Już normalnie chodzę, ubieram się, idę do pracy. Jak normalnie, jak nie normalnie, no. Przecież taki wiatr robi, że ja normalnie czytać nie mogę, no. Ferdek, no ja cię nie rozumiem, no chodzę tak jak zwykle, no. Może ty za wolno patrzysz? Jak ja za wolno patrzę, ja normalnie patrzę, Halinka, no a ty gonisz po domu jak Żyd po pustyczkę. Ferdek, jaki Żyd? Nie, Halinka, idź już do tej roboty, bo jak się na ciebie patrzy, to mi się kręci w głowie. Wiesz, to chyba z głupoty ci się kręci, wiesz? Albo z nieróbstwa. W pośredniaku byłeś? Poszłem, ale jak przyszłem, to było zamknięte. Bo ty w ogóle żyjesz jak mucha w smole. Do widzenia. Hamucha. Co mnie babka tu za pierdoło ogląda, co? Niech babka da zmienia. Co? Program oglądam, jełopie, publicystyczny. A po co? Po co? Przecież babka i tak się nic na współczesności nie rozumie. Nie bój żaby chwaście. Już ja się lepiej rozumiem na współczesność